No pawb sab. Tej tsho ha npij, tej tsho no hnov pawb tshab kws noj tsa pes tsawg 2025, nyob twb kws koj hais na. Nyob twb 2025 no, hnub no yog hnub xav ib lawm. Twb pawb tshab na, tso kws ntawv tuaj lus ua ntej, pawb ua ntej na. Tam sim no yog kws nyob twb pem zos Kiab Loos ha, nyob twb hab zos Kos Hais na, Kos Hais yog Cob Phaj. Xyoo no noj tsa poos Kos Hais zos, Kos Hais yog Cob Phaj na. Tam sim no pib na. No siv na. Kos Hais yog tus tog ntawd ho, Kiab Loos yog tus lawm na. Ib tug, ob tug, raws ib tug lawm. Ntawd zaj ob, nyob ua piag phem lawm. Ntawd zaj peb. Neb yog kam mas kas xeem ne? Tsuj. Phab ob ub ke heev tsis pub lawm. Ib tug, ob tug, peb tug, tsis raug lawm. Tso, tais hauv ob lawm. Tag, tsis raug. Kos Hais ntawd txug kws voo ob tsis raug, raug pawb Kiab Loos ntawd lawm. Kiab Loos ntawd puas raug? Ub, Kiab Loos raug ob lus peb lus tsis lawm. Zis tus no me koj plas kawg saib, cov ntsis ntshis kawg os. Mej maj mus khiav. Yeej tas li. Tas li. Tom ntawm hauv pes lawm. Kis Loos ntawd voos os, Kis Loos ntawd voos os, swm os, swm lawm. Swm lawm. Ntawd voos os, os puas rawv Kis Loos. Tsis yeej, lus tod tsis yeej los yus tuag. Tsis yeej, tsis yeej lus ho nyom zoo chia. Voos pes lawm. Ntawd voos pes lawm, Kis Loos ntawd voos pes no puas rawv.